Ding pamalak a kekayung damdaman bukud la mu king dalu talapagsalita at e la ibat karing manibala king istasyun ning radyung ini. Dakal pung salamat king kekayung pamakiramdam. Umpukan Kapampangan. Metung a oras a kwentuhan, kantahan, ditak a biru-biru at pamitalamitam king kekatamung amanung sisuan. Balang Sabadu, alas 2 hanggang alas 3 ning gatpanapun. Programang daralan na kekayu ning Center for Kapampangan Studies ning Holy Angel University, ampo ning RW 95.1 FM. Umpukan Kapampangan. E keni, mamirapal, abitan yu ring kekong bangku. Keni na kayu ngan makipagkwentuan. Sabadu oras Umpukan Kapampangan. Samu-saring kwentu, atin biru-biru. Makisoso keni Umpukan Kapampangan. Balikdan tayang milabas. Mamues ya la ring watas, ing amanung sisuan yang pakiramdaman. Maglutu tang manyaman. Mabe-abe, saman-saman, keni king Umpukan Kapampangan. Keni na kayu ngan makipagkwentuan. Sabadu oras Umpukan Kapampangan. Samu-saring kwentu, atin biru-biru. Makisoso keni Umpukan Kapampangan. Woo! Oras na naman para magsaya at magsadya. Pagmasdan mu la makule a sulud pata sindi. Tara manyabit barul at mamalut dakal a regalu para mabie tula at lugud. Hoy Ninang, Pasko na naman, siklaud ku pu. Isadya me ing aginaldu, masanting a baru at sapatos, manyaman a tsokolate. Pasko na naman, kanyaman, malagkit a suman at bibingka. Mabanglung putu, bumbung at kaname ube, atin pang keso de bola. Alas 2 na naman, oras na naman ning Umpukan Kapampangan. Daralan ne pu karin ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies at ning RW 95.1 FM. Ini pu ing kekayung talasuyu, Kian Laksamana. I Francis Musni pu ning Center for Kapampangan Studies. Abitan yu ring kekong bangku, palual yu ring kekong papag, magpatiangin tam lalam da ring tanaman, at makiabe kayu keni king Umpukan Kapampangan. Metung pu karing makiumpukan ngeni, mibabalik ke pung pasibayu, aldo na pu ning Sabadu, alas 2 na naman pu, ne, kabilis ning panawan, saglit yu tana naman pu keng oras iti. Antabayanan yu ke pu keng kekatamung Umpukan Kapampangan. Ini pu i Joel Malyari. 43 days na mu at Pasku na. Kaya naman, e tana pu palambatan ing kekatamung pisasabian, ini pu ing Balikid king Milabas. Pare, keng kekatang Balikid king Milabas ngeni, mumuna yang dili ing 8 ning Nobyembre, 1935, nang milyari kanita. Ay, ini aldo ne kematayan Francisco Barcinas Ortigas, pamilyar ing apelyidu ne. Abait king Porac, Pampanga, metung yang batukan at respetadung abogadu at propesor ning ley. Yang mitangka karing mangalwalas a lugar ning kumersyu at kalakal king kasalukuyan. Ing lugar pilatan ning Pasig at San Juan, balu tala reni ne, yausan dang Ortigas Complex, kaya ya na mipalagyun. Wa, o yan, reng makiramdam a kayanakan, potang pupunta ku Ortigas. Ita lugar a ita, makapalagyu ya kang Francisco Ortigas. Bista mang Kastila lang talden, mibait la king Porac, uling itang tata na kanita, yang kumandansya militar king Porac. Porac, wa. At itang kaleleng maragul a dalan papunta Meralco, itang Julia Vargas, apin naman ilagyu na ning asawa na. Bandira ngan ding Ortigas yan. Dakal a mibait mu na maging Porac na, yan, lahi lang Kastila, ne, pero talagang megilantan tanyag, ne. Wa, wa. Alimbawa mu reng Hill. Wa, reng Hill, yan. Reng Toda. Reng Toledo. Ing meging presidente na ning Philippine Airlines, ne? Wa. At ring sikat pang Kastilang familia a meging asindero keti. At siyempre, 11 ning Nobyembre 1969, pare. Ini naman, aldo nang Napun, ne? Wa, napun ya, napun ya. Aldo nang kebaitan ning kekatamung poeta laureado, Renato Bono Salzadon, ning Arangren, Capas, Tarlac, na maratun naman king US, ne? Megmisa yang sinulat poesia nya kanung 12 ya pang banua at mitangal yang prinsipe ning poeta, o prinsipe poeta ning amanung Kapampangan, ketang edad pang 18. Okay, ing kapamilatan na pu ning Center for Kapampangan Studies at ing kalipunan da ring sablang milaladlad king amanung sisuan, payabut tamu ing maligayang aldo ning kebaitan napun king poeta laureado Renato Bonus Alzadon. At siyempre, at uling dili, 17 ning Nobyembre 1934. Ini naman aldo ning kebaitan ning kekatamung Reverendisimo Oscar V. Cruz ning Balanga, Bataan, at dating arsobispo ning Kapampangan, ibat ninyang 22 ning Mayu, ne, 1978 angga kanyang migdimitir ya inyang 25 ning Oktubre 1988 ne, katay ne. Wa, ya pin ing elilanan ning Reverendisimo Pasiano Niceto. Wa. At dakal ya institusyun likwan keti kekatamu, antimo ing museo, ing arkibo na ning Archdiocese, at siyempre, anggang ala ne kekatamu, dakal ya naman agulis king kayang pamag-arsobispo king Lingayen, Dagupan, ne? King Pangasinan. Wa. At maragul ya gimpanan a papil king Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Uling talagang aktibo ya, e. Wa. Talaga ken gaman TV. Ngeni, mararamdam yan, e. Wa. Ketang aldo, mikibat la pa yatang Duterte. Wa, pin metung ya kareng boses ta, akit tamu ngeni ken TV yan. Bista maretirado ne, mararamdam ya pa murin boses kareng importanteng issue ning kekatamung lipunan. Wa. Uran pu reng kekatamung Balikid king Milabas. Kagaling nang kagaling, pota da ka pagkanta, Sir Jan. Balamu wari miligtas ka pota kekami. At ngeni naman pu reng kekatamu pung dagdagan tala pu ring beluan tamung amanung Kapampangan, keti pu king Yang Amanuan Ku. Keng Yang Amanuan Ku ngeni, pare, papakilala tala rening serye. Ketang milabasan Domingo, milabasan Sabado, ing peparamdam tamung serye, retang ulit-ulit salita na nung lalawen mu, kareng amanu keti buung kapuluan ning Pilipinas, aliwa tamu dili. Wa, mabilug a yatu. Wa. Retang kakangkang, daramdam ku pa rin, e. Kakangkang kang kakangkang. Wa. Kukuku, ana ne? Kukuku kang kukuku. Nang, na, nang, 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 nang. Wa, kikiki, ana. Wa, apa mu, pota. Ayan na naman, e. Lalawin kaya mu, lalawin kaya mu. What's tung lalawin, may kiyan susura kaya sbuk. Taba. Ali, kiyan. Kiyan. Awa, awa. Kiyan. Pero mas manung ya pa rin itang kang Tatang Frank. Wa. Mayap a gatpanapun pu, kiyan. E na la sa ulitan pa. Wa. E na la sa pasibayuan, ne. O reni pu reng kekatamung dagdagan tala ring beluan tamung amanung Kapampangan, reng amanung ulit-ulit. Wa. Pare, bie meng mumunan dili. Ay, ini ke makaimbalung yagkas ini. Kamalit-malit. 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 O, kabalu-balu. Kabalu-balu. Ne? Buri na sabian, ala kung, ala ka keta king kinabalu. Wa, ay, eri, no, Malaysia ita. Ala itang e ka kayabe. Wa, wa. Ne? Kasi balu is to know, ne? Itang berbong balu, to know. Wa. Pero isu sinabi rang kamalit-malit, or ala kang kabalu-balu, e ka makasoso ketang bage nga ita. Ne? Kadua. Ini, gisi-gisi. Gisi-gisi. O kaya gisi-gisi. Gisi-gisi. Wa. Buri nang sabian ing keng ordinaryung Kapampangan, ing gisi is torn, ne? Pirat, ne? Pero istung gisi-gisi ne, talagang gisi-gisi ne ing ulas, ana ne? Wa, gisi-gisi ne ing ulas, talagang beyond redemption ne, talagang wala, sulit ne. Wa, sulit ne. Antimo ing tualya ne, kay panginayangan me, gisi-gisi ne, busbus, potang manamulis ka pala, ing gamat mu yan, panamulis mu. Lulsut ne ing kekang gamat, e. Lulsut ne ing kekang gamat. Gisi-gisi ne ing korsosilyu na. Wa. Pero itang balu ku, e, gisi-gisi korsosilyu. Nung manalbe ko pu, pota, sabian mi keka isang karsosilyu, gisi-gisi. Wa. O itang lato, lato. Ay, ini, balu ku itang kalat-kalat ka, e. Kalat-kalat. Anya king Macabebe, ara. Sasmuan. Ampo sasmuan, wa? Balu de karin. Tago na kung tago. Keng ka pala lato-lato. Lato-lato. Kekami sera ya ali ya lato-lato. Nan? Lito-lito. Lito-lito. Yan. Kay, dialect ya kanyan yan. Variation la rin. Ulit-ulit ya pa mu rin, lito, ne? Tagantagan. Pare. Tagantagan, ano, makanyan na ka man, ano, papakamukha ku, puru nang tagantagan, ano. Wa. Pero kanu ikian, e mamangantagan. Ali ku, sir. Alam ya, mabilis na. E mamangantagan. Kami yang pipiling ne pin, e. Oo naman. Mamili ya mu ing asbuk ku, sir. O, pare, kaybat na nita, atin pang metung. Lipang-lipang. Lipang-lipang. Ing lipang kasi tang balamu kaya ka, e, tang misdan, mulala, ala ke sarili. Istung lipang-lipang, talagang ala, tang balamu minum kang Valium, ne? Wa, makadrugs ka. Wa, makadrugs ka. Ay, iran deng kakatukan da kaya tokang, e. Itang tokang. Wa. Tokang, pare. Tokang. Ala na ka na namang H. Luyun-luyun. Ay, ini, balamu lato-lato ini, ale. Wa. Balamu, makanyan. Kalat-kalat, durut-durut. Wa. E. At tauling dili. Take-take. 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 Wa, ing spelling na, take-take, ne? Wa, take-take. Nukarin mu ne naman pitake-take ing wali mu, ne? Wa. Pituki-tuki, pidala-dala, ne? Uran pu reng kekatamung Yang Amanuan Ku. At reto pu reng kekatamu pung Yang Amanuan Ku, kabalik na pu ning kekatamu pung programa, dakal ta pa pu pisabian, lalung-lalu na pu ing kekatamu pung kawatasan at ing kekatamu pung migale, e ya pu bayu kekatamu ini. Apanalben ku ne pu ini, apaninap ku ne ing penalben. Ay, abe ku, kasuelo nang kasuelo. Kabalik na pu ning programang darala na kekayu ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies at ning RW 95.1 FM, ini pu ing Umpukan Kapampangan. Kekayu ya pung pakiramdaman ing Umpukan Kapampangan. Luid ya ing amanung sisuan, Umpukan Kapampangan. Ini pa rin pu ing kekayung pakiramdaman, Umpukan Kapampangan. Keni pu king RW 95.1 FM, darala ne pu kekayu ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies. At ngeni naman pu, ing kekatamu pung kawatasan gale karing obra ding watas at magkudta. Pablasang napun, bimie tamung parangal at kapigaganakan king hari ning pelikulang Pilipino, i Roelio de la Rosa, bait king Lubao at talakapampangan. Nung tutusin, ngeni talaga ing kayang aldo ning kebaitan, ing kayang birth centennial, ne? November 12, 1916. Dapot gimpanan tamu itang pakapigaganakan kaya napun, at metung karing parangal a binie tamu ing migaleng poesya, parangal kang Roger, poesya kang Roger. Igale ne pu kekatamu ngeni ing poesya kang Roger a sinulat na mismu ning poeta laureado Frank M. Guint. Dakal pung salamat karing sablang talapakiramdam ning programa. Ini pung poesia, pemansagan keng Rogelio de la Rosa, Matinee Idol ning Pampanga, King of Philippine Cinema. Mekeni kanaku, indung Kapampangan, tuki kang magmain king banuang katasan. Babo ning alapap, karin te batyawan ing malating pulu ning kabayanihan. Bugad deng beitan, ding biasa't marangal, mibantug a balen, balen na ning Lubao. Keti la misapwak, biasang sarsuelista, pantas talasulat at budning poeta. Ing migbar topnotcher, migpresidente pa, dadong makapagal, tapat pamagrenda. Ing matinee idol, sikat a artista, ing lagyung Rehidor Roger de la Rosa. Ini yang mabie pa ing sarsuela, balikan ta ing milabas di Rogelio ampo i Dadong, ilang artistang gaganap. Ketang bayung Jerusalem, mangurbano yang sinulat, Sikat diling uraynal, buring pane papalabas. Bidang babai purita, a malagung anting rosas, ayasawa ning Kong Dadong, mikalugud at mung timyas. I Rogelio de la Rosa at Diosdado Macapagal, mibayo lang mibarkada at tapat mikaluguran. Ing katlu ray Jose Linggad, ing sumpara nung ninuman keng kabiayan misaplala, metung-metung dapat saupan. Ing mumuna i Roger, siniro ya katanyagan, artista ning pelikulang Matinee Idol dang binsagan. Ing tinuki Kong Dadong a migpresidente naman, alang dungis alang batik king keyang pamanungkulan. Ing tatauli i JBL, milalawlab katapangan, pinatlud de nyang martial law, makipamuk sasalansang. I Rogelio de la Rosa, primero nang akatambal i Miss Rosa del Rosario, ketang ligaw na bulaklak nyang petsang 1952. Ing luat nang aka-love team, sibuburian da ring tau, malagung Carmen Rosales, akapartner Libong Ukdu. Ding lebasan nang mapilan, ang Birhen sa Antipolo, Maalala Mu Kaya, Bituing Marikit, Takip Silim at Victory Joe. Masanting yang simpatiku, palikeru at gigulu, meging kabagan lang salu, Pampangueñang Lota Delgado. Pelikulang Veronica, tauling labas bilang aktor, katambal ne i Paraluman ning matikding Matinee Idol. Inyang 1957, minyambut yang meg-senador, kanitang 1965, mig-Cambodian ambassador. Karin Poland at Sri Lanka, mitubu rang PKN boy, panaunan ning diktador, Presidenteng Apu Makoy. Tinagal yang presidente, ing matikas tang artista, kelaban ne i Kong Dadong at i Carlos P. Garcia. Ding boto ning Central Luzon, lalung-lalu ning Pampanga, misalbag la at mapitna, masambut lang alang sala. Pekisabian neng Kong Dadong, paubaya na ne kaya, uling ing keyang tagumpe, tagumpe ne ning probinsya. Migpaubaya i Roger, sakripisyung minatras ya, yang balu na king Bisaya, manimuna ne kang Garcia. Keni linto ing masabal, king kadaya pekilala, king lagyu na ning balayan, midame keng tula't dusa. Inya dapat yang saluduan ing ari ning pelikula, ing matikas at matigding i Roger Rogelio de la Rosa. Dakal pung salamat. Antimo pung parangal mu naman kang Rogelio de la Rosa, ketang makuyad a programang megagimpanan mi king Lubao napun, at mengumbira kami namang magkanta. Bang kanita, idalit da la ring aduang sikat a kanta a mitanyag karing kayang pelikula. At metung kareti, para ing kantang ini, gewa re ngening palabas keng Channel 2, itang E ku sa magkomentu, balaku pati ika migagale na ka naman e. Itang Maala-ala Mu Kaya. Oo, mahala-hala. Wa. E kaya migkasakit inyang kanta na ini, kasi aku mu e, mahala-hala mu kaya, ne? Makanyan man, e tana pu palambatan, at pakiramdaman taya, ikanta na kekatamu ing kantang mipamagatan nang Maala-ala Mu Kaya. Palakpakan taya pu i Eman Singyan. Huwag mong sabihing ika'y hamak, kahit na isang mahirap, pagkat ang tangi kong pag-ibig kanyan ang hinahanap. Aanhin ku ang kayamanan kung ang puso'y salawan. Nais ko'y pag-ibig na tunay at walang kamatayan. Maalaala mo kaya ang sumpa mo sa akin, na ang pag-ibig mo ay sadyang di magmamalit? Kung nais mong matanto, buksan ang aking puso at tanging larawan mo ang doo'y nakatago. Di ka kaya magbago sa iyong pagmamahal? Hinding-hindi, giliw ko, hanggang sa libingan. O kay sarap mabuhay, lalo na't may lambingan. Ligaya sa puso ko ay di na mapapara. Maalaala mo kaya ang sumpa mo sa akin, na ang pag-ibig mo ay sadyang di magmamalit? Di ka kaya magbago sa iyong pagmamahal? Hinding-hindi, giliw ko, hanggang sa libingan. O kay sarap mabuhay, lalo na't may lambingan. Ligaya sa puso ko ay di na mapapara. O kay sarap mabuhay, lalo na't may lambingan. Ligaya sa puso ko ay di na mapaparam. Ala kong gamat. Yan. O, dimdam ye pung migkanta i Eman Singyan, e. Ya mu naman ing kinanta na napun keta king Lubao. Eman, nukarin ka mag-aral? Mag-aral ku pu keng Holy Angel pu. Nanung karerang kukunan mu karin? Ing kukunan ku pung degree keng Holy Angel University is tourism ya pu, BS Tourism. Ah, makatuki ya, ne, tourism. So, nanu sanang parasan mu potang mag-graduate ka keng kukunan mung kursu ngayan? Arasan ku pu sanang makapag-obra ku pu keng related pu keng kaku pung kursu. Nanu, animo mu, flight attendant? Mag-hope ku pu na sana maging flight attendant ku pu, makanyan, ampong kaya pu, makapag-service or provide service to the people that who needs it. Ah, makanyan. Kasanting na yata, magkanta yang Maalala Mo Kaya, makasake kang aeroplano, e, pare. Pang turismo yun talaga yung boses na. Pang turismo ya. O, ngeni, pasalamat ke keka, dinen mu keng mayap a oras. Atin kang buring denan mayap a oras kareng makiramdam kekatamu? Buri ke pung pasalamatan i Ma ku, uling kung e pu dahil kaya, e ku pu makanini kasanting a boses, ampong keng, lalung-lalu na pu keng babo, siyempre pu. Wa pin. I Ma na, siguru yang tinurung magkanta ne. Palyari. O, bala ku nya sabian na pasalamatan ne i Ma na, nung e kang Ma ne, linwal keti king yatung masala. O, dakal a pasalamat keka, Eman, at sana ayari me ing kekang karera, at sana sumanting ya pa ing kekang boses bang kanita, alibang mu la ring kekang pasahero. Dakal pu salamat. Kabalik na naman ing kekatamung programa, ing kekatamu pung Biru-Biru Kapusungan at Binang Pikalyan. Iti pu ing kekayu pung metung karing antabayanan yu pu keng programang Umpukan Kapampangan, daralan na pu kekayu ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies at ning RW 95.1 FM, e ko pu maglipat istasyun. Kekayu ya pung pakiramdaman ing Umpukan Kapampangan. Lumidya ing amanung sisuan, Umpukan Kapampangan. At ini pa rin pu ing Umpukan Kapampangan, keni pu king RW 95.1 FM. At ngeni naman pu, reng pu kekayung panayang Biru-Biru Kapusungan at Binang Pikalyan. Matutula ku, Sir Fry, na oreni reng talagang metung kareng paninayan da. Reng kekatamung talapakiramdam. Ita pu kanung paninayan da talaga kapag sinabi tamu, "Ay, pag tinugtug ne itang Do Re Mi, nana, o, yapin na yan, nana, tuknang na lang magobra." Excited na yan, e. Balu da ne. At ngeni pu, umpisan tane pag kekatamu pung biru-biru. Ing kekatang mumunang biru-biru ngeni, mipamagatanan yang Katoliko seradu ya ing asu nang Mang Disyu. Mete ya ing asu nang Mang Disyu. Malambat na neng kayabe ini king kayang marangle, at tutung ikwa na neng aluguran ing asu, antimong kalupa na ning keng tau. Tambing pintalan ne ning matua ing karelang kura paroko. Among, mete ya pu ing kaluguran kung asu. Malyari ke pung panyawad misa? Mekibat ya i Padre Sobre. Pagkalungkutan ku ing pangamate ning kekang kaluguran a asu. Dapot e ke malyaring pagmisa ing makalunus a lelangan. Minatba ne man i Mang Disyu. Aintindian ku pung masalese, Among. King palage ku pu ketang bayung kapilya king kantu, mabisa lang pangadire. E ne pu kaya makarine nung 1,500 ya mu pu ing agyu kung ibie limus karela? Mekibat i Padre Sobre. Nuko ito! Ot e mu sinabing Katoliko saradu ya pala ing asu mu! O, ita na nga man ku e. Aku bisa mag-comment. Aku man, ala ku sabian. At kaya naman kekatamu pung kaduang biru-biru. Ing kekatang kaduang biru-biru, mipamagatanan yang Inaban Ya E. Mete yang manaya i Joel kang Kian, king lugar a pisabi ra king plasa. O pare, o ba namang kalut mu? Nandin da ka papanayan keni, a. Ikwa ku nang meburu. Ipanupaya mu, pare, mekipagnugut ku kasi king katuangan ku e. Katuangan mu, ha? Kapilan ya pa wari rugu mete? Ot e ke man mu abalitan? Kapamu, pala, obat karakal mu galus ampong kandot? Nandin ya pa mete. Uli inaban ya e. Nya pu reng katuangan, e ko lalaban. Opu. E ko lalaban kareng kekong manuyang. Opu, ranu nang tau la lubaw. At ngeni naman, ing kekatamu pung dalu. Balu yu makatud ngening aldo Sabado, ing kekatamung paintungulan a pisasabian tungkul ngan king alit ampong kultura. Sabi tam, parangalan taya i Rogelio de la Rosa, antimong artista, politiku, at diplomatiku. Makanyan mu naman ini ing kekatamung dalu, kenyang larangan na ning alit. At ing balu yu, ining alit, pare, ining parti nang ini ning alit. Abanggit neng Commissioner Felipe de Leon na ning NCCA, ketang in-MC kung komperensya, tikyan ning napun. O, abalitan ke pin. Wa, sinabi na, e mu ana pamangan ing manyaman ken, e mu ren parul ana. Sikat la ren ketang Dukit Betis ana. So, metung kareng lelangan a makilala ing Pampanga, ne, kareng dukit. Wa. At saka sabian ku pin, balu mu Kian, gagamitan de ing word a Betis Furniture angga nang king Quezon City, king Manila. Nya datang ing panaun sana, balamu ma-register ya. as a brand name ngang manibatan keti Pampanga. Kasi gagamitan de, neng kaya, no man taga Betis. E naman dapat gawang Betis, gawang bitis, o neng potang kulayan de. Sabian da Betis ya ampong, ne? Makanyan man, e tana palambatan, malmi ya pung kaluguran king Center for Kapampangan Studies. At tutu yang pagmalasakit king kekatamung kultura. Pakilala ke pu kekayu ing metung a artisanu a talagang pegaralan na ing kayang larangan at pauli na niti midenan yang galal itang Presidential Merit Awardee at sikat yang ecclesiastical carver keting Pilipinas, i Kong Willie T. Layug. Palakpakan tayo pu. Mayap a oras, Kong Willie. Mayap a gatpanapun pu naman pu kekayu. Balu yu pu i Kong Willie, bukud king dudukit ya, magpinta ya. Kutnan tane mu pu i Kong Willie nganung pangabala na ngeni, uling neng kai malagad tayang akakit uling dudurut ya keti king Pilipinas. O. E mu Pilipinas, talagang miras ya angga king Europa. Wa. Nanu pung pangabalan yu ngeni, Kong Willie? Ita pung, alus makukumbira ke pu kasi ngeni, miuling ketang national ing kumbira, ketang tinatag kung guild ing MASU. At kareng on the spot pu, misan in-invite na kung obra kang Archbishop Soc Villegas king Dagupan. Pepakit no retang nara na, pinutut da la, balamu tagnan, pabakle. Anong gagawin ko dito, Willie, ana? Ba't di mo dalhin sa Pampanga? Bigyan po ninyo ako ng permit to transport yung nara kasi bawal po yan. Wala ako nun, ana. Bypassing mo, sinabi ko mo, ayaw po ninyong ipaukit yung sa mga guild ko. Parang on the spot, ganito, ganito. Parang ganun, bibigay lang kayo ng premyo and then stipend. Ba, gusto ko yun, ha, na parang ganun, binigyan namin. Parang binidinang keng mechanics. So, minuli na ako from Dagupan, that is 3 hours. Disan ku na itang keng email ku, atin ne itang invitation. So, makanita, from there, ano karakal deng invite, actually, ngeni, keng selebrasyon tamu keng Sinukuan, atin kami keng Star Mills, from November 25 to December 3, and then lumipat kami keng SM, atin naman December 9 onwards. Bayu pu ita, atin mig-invite mu naman kekatamu keng San Beda, Alabang. So, buri de pu itang kai, itang mechanics a makanita na karela la reng artworks. At the same time, in our part, kareng guild exposure. Itang friendly competition da. Ano something, halimbawa mu, sinambut ya ing metung ngeni, itang mesambut, pakikua na ing sambutan itang mumuna. Ita naman metung, ita naman sinambut, mikaka-self kaya, confidence keng sarili na. Balamu tang daragul ya kumpiyansa. Tsaka, itatake tala pu ngeni reng, balu nga pu reng keng Betis. Artisano la ngan, aku mu pu siguru mipalang mekapag-aral, anya, manyad kaming assistance ngeni keng NCCA. Nung sanang ma-approve itang assistance mi, atin kaming programa for 2017. Iyang reng mandukit tamu ilang makapag-apply kanita. Masanting da pung programa rin, e pu. Kong Willie, bukud pa kareng proyektu nga reng asabi mu, siyempre interesadu la rin kekatamung talapakiramdam nung makananu itang, ika, kapilan ka megumpisa, makananu ka megumpisa, pwedeng idake me keka. Makananu kang mebiasa. Wa, makananu kang megumpisa. Yapin pu, dakal a dakal a mangutang makanyan kareng kekami kareng mandukit, sabi na nitang mandukit ku, Kong Willie, ana, o te ku man, ala man tinuru kanaku, ana, ot kabait ku, biasa na ku, ana. Makanyan mu naman pu siguru kanaku kasi ketang kekatamu, keng itang talagang lugal mi is paglalabuan. Itang Labuan River, ana. Matuang Santa Ursula na yan? Yeah, Santa Ursula. Karin la pu rin talagang mandukit. Deng matay na ka na mandukit, ne? Mandukit. Kaya ngeni aku, inyang malati ku, balu ku 5 years old, pota mandilu kami keng Pampanga River, mag-agawa-agawa na kung clay. At the same time, inyang 8 years old ku, balu ku ta kung purmerung tinalampat. At this age 14, full-time sculptor na ku. So, balamu atin na keng daya mi talaga ing kai, ing pamandukit. Keng kekayu pung karanasan, ikua ye pandisan ning Maestro Juan Flores, ne pu, at nanu mu pu ing kekayung panlalawe keng ayambag nang Maestro Juan Flores king kenono at keladlad na pa ning kultura ning pamagdukit king betis? Opu, maragul ya contribution ya Apung Juan Flores king kekaming baryo, lalu na in Betis in general, ne. Pepakit ne pu talaga ing binili ne keng mapa na ning pamandukit ing Betis. But kekami king Santa Ursula, atin ke pung gagawan ngeni training center, project mi pu ini, keng kareng kayanakan a mandukit, bisa mabiasa, o poretang bisa manigaral, pamalaguan mi ya pung Juan Flores Training Center. Ya pin pu yang panigobran mi reng LGU, at balu ku pa, ita pang dalan, manibat keta king San Agustin papunta Santa Ursula. Santa Ursula. Juan Flores kain ne pu ita. Pero Kong Willie, banta, balu reng makiramdam. Bayu pa man yan, malambat na kang tuturu, balamu atin na kang small school of living tradition, ale. Atin na ke pung kain. Wow. Uli kasi pu, ing pung problema ngeni talaga, sumapa aku tang yan, siguru bayu ke akalingwan, ya pu sana ing pake ku na milalako pu talaga ing pamandukit kekami. Anya, yan ing problema mi. Ngeni, bayu ke tetagita itang guild mi, siguru metung ya kareng solusyun na itang mag-create kaming awareness. Every fiesta. Awareness and pride, ha? Yeah, every fiesta king Santa Ursula, mag-conduct kaming on the spot. Karetang, neng kai, inyang purmeru, ikami pa mu. Reng anak a malati, manalbe la. So, kaybat retang inyang second on the spot mi, atin no reng tatang da. So, sasambut na la reng tatang. Neng kai ating magkwentu na, sinambut ya i tatang ku ketang on the spot. Ara, aku, potang munta la ketang shop, lumabas la reng anak. O, ita ing Dukit Festival, ara kanaku. So, balamu, ita ing pake ku talaga. Kasi problema mi pu talaga ngeni, itang ala na ing pamandukit due to migration, globalization. Ngeni, atin pung kasabian, if you cannot beat them, join them. So, reng menasa kareng kayanakan ngeni, sasampang barko. Magsiman. Ngeni, e mu naman sabian mandukit la karin. Oo. Ali, mag-offer kaming, ketang training center, mag-offer kaming fruit carving ampo pang ice carving. Ating metung, pasalamat la naman deng kayanakan a sasampa king barko ngeni, minsan kanu, ating mig-announce la yata king Manila, ninu reng taga Pampanga ken, ara, migtas lang gamat. Betis, Santa Ursula, ara kanu, migtas la. Pasok kayu, ara kanu. Ala nang interview, kaybat sinake la, following week. At saka, e ke una nakabisna ni Kong Willie, kaya e ke mu apalabas. Ika pari, ing ka naman field na ning arts. Reng anak ngeni, anya neng kayagyang atin lang gift, atin lang kayagyuan, gugulutan da ing arts. Uling ikit da rugu, pane ku sasabian, e la mangabiayan. E la malyaring, yan ing impression ng realidad. Ero abiayan reng pamilya ra. Lalu na, ing makalungkut, bayu kayu linub keni Kong Willie, ing akakit mi. Balamu reng komersyante, gewa rang tawaran, beba re level, e ne art. Komersyu nya mu. Nanu pang lalawe mu kanita? Iya pin, bibiayan tamu pasibayu ngeni. Itang e ya komersyu, ing komersyu ing pamandukit. Anya reng, inyang mika on the spot kami, deng anggang siguru mga 15 la reta reng guild ku. Mig-invite ku keng Artists Association of the Philippines, si President Fidel Sarmiento. So, may siya kareng kai, kareng artwork da, sabi na, e na kayu mandukit, hindi na kayo nag-ukit ngayon, hindi na kayo wood carver, artist na kayo, ana. So, in-uplift na ing kai da. Ngeni, manibat kanita, balamu, mikas kumpiyansa la reng mandukit. Artist na ku, ana, e na ku pala mandukit. At least metung pa kareng kayanakan itang abanggit mu, Fry, na itang sasabian mu na pangabiayan ke waring mandukit. Kanita, sabian da reng kayanakan kekami. College graduate ku, pwede kaya mandukit ku mu, ana, ne? Ne, mandukit ku mu, ana. Dinatang na wari reng gamat na keng. O, i-offer ke pin sarili ku as example. Andiyan keti ka mu, nung talagang magaling ka, nung talagang gawan meng lagyu mu out of your, sabi ku pin karela, aliwa kong magsalita para kareng obra yu. Ing obra yu ing magsalita para kekayu. Potang kaya datang ing panaun, salikut na ka. Aku, virtual, bibiruan ke pin na nya, aku tang meto, te na mamuklat keta king showroom ku. Actually, sasalikut na aku rin kasi istung memuklat kang komersyu, mag-invite kang business. O nung mga timinta ka rin, kaybat pagawa ku, na pota kaya sabian mu, ala na ku pung time gawa. Makanyan ku yan, kasi uling, E ku per quantity, e, quality ing obra. Pota kaya me patung-patung pin ing obra, e na ka magkaswelu. E na ka magkaswelu keng obra. Kailangan every artwork, unique ya, magkaswelu ka. Magkaswelu ya man itang pepagawa keka. Makanyan mu naman, Kong Willie, buri mi sanang damdaman keka tungkul ketang kekayung gewang pelikula milabas, adua neng banua, lu neng banua kanyan. Itang Dukit, Dukit pelikula. Nanu ya pu kaya ita, tungkul ya no karin? Ita pung pelikulang ita, kaya pu ita, biofilm ke pu ita, sarili keng true story ita, based on true accounts ketang istorya. Ketang poster, ikeng atyu keta litrato, madukit ka e, ne? Yapin pu, yapin pu ita. Yapin pu ita. Yapin ing purmerong new wave indie film na sinambut keng kekatamu ita keng Metro Manila Film Festival. Manibat kanita, ing binili ning Pampanga. Nung wari sa, bayu sinambut ing ari, winning mig Bueno Mano. Ketang new wave na ning Metro Manila Film Festival. Dinukit na ing panigu. Dinukit na ing panigu, tuki-tuki na kanita. Makanyan man, pare, e ta palampasan. Ing e ya munye mensahe kareng kayanakan, i Kong Willie, pablasang ya tatangalan de reng durukit, dudukit king betis. Buri tamu reng buung Kapampangan reng makiramdam ngeni. Dena na lang inspirasyun. Ipayabut ku sa, invite da kayu ran reng, actually, dakal la talent e, dakal la, ikit ku pa pin king kekami, king Santa Ursula, king Betis. E la mu mandukit, mag-paint la pa. So, ditak mung, balamu kasi ita pin sasabian ku na, e ke mandukit, e pa mandukit, sabian mu, iskultor ka ya mu, mas buri da pa ita. Okay, artist ka, makanita. So, ngeni, e mu invite ku la sana potang meyari ne itang, andiang e meyari, every kami summer mag-conduct kaming seminar workshop. E yan naman exclusive kekami taga Betis. Pwedeng mabilug Kapampangan. Actually, atin keng metung a member, i Nick Luge, taga Apalit ya. So, in-adopt mi ya. Uling e na ke man mu, ing kasing tagumpe na ning Betis, tagumpe na ning buung Kapampangan. Tagumpe na ning Kapampangan, tagumpe na ning buung Pilipinas. Makanita ing kanaku. E ke ta maging maramut dapat. Kasi mako tamu naman keti dapat, ing kasalanan ya naman tang dapat mung gawan, dapat e potang kaya megewa. Medyo maragul ya naman kakulangan keng parte tamu ita. Dakal a salamat, Kong Willie, at payabut mi keka ing mayap a oras. Balu mu, anyang manalbe kung magmisa ing Santo Papa, mumuran. Makalto itang gewa nang imahen. Manakad ku kilabut, uling balu ke estilu, at balu ku Kapampangan ya kakilala ke ing ginawa, mengari na ku na mangatsu karin. At papakit do reta litratu na ning kapilya ning Colegio Filipino king Roma, at i Kong Willie mu naman ing ginawa. Pasibayu, pasalamat ke pu king artisano, Kong Willie Layug. Dakal pung dakal a salamat king pung pamandalo yu pu keni, Sir Willie T. Layug. Kabalik na pu ning kekatamung programa, dakal ta pa pu pisabian king kekatamu pung samut sari, kaya naman pu e ko pu maglipat istasyun, ini pu ing Umpukan Kapampangan. Kekayu ya pung pakiramdaman ing Umpukan Kapampangan. Luid ya ing amanung sisuan, Umpukan Kapampangan. Ini pa rin pu ing Umpukan Kapampangan na ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies, a ning RW 95.1 FM, programang susuyu at lulugud king kekatamu pung amanung sisuan at kulturang Kapampangan. Ngeni naman pu ing kekatamu pung samut sari. King kekatang samut sari, pare, nukarin ing piyesta keng daratang ya, Domingo? Ini, ning 20 na pin ning Nobyembre, ne? Nuestra Señora del Santisimo sa Rosario de la Naval de Bacolor. Keni king Bacolor, siyempre. Keni king Bacolor. Yapin pu ing piyestang nabal ning Bacolod. Keti king Pilipinas, atlu la ring piyestang nabal a maragul. Ing piyestang nabal king Manila, itang dating king Intramuros, linipat de ngeni king Santo Domingo. Uwa. At siyempre, ing king Angeles. At pablasang ring matenakan king Bacolod, e ra buring mapitna la ring karelang bisita, ginawa ra sarili dang nabal, apin ing nabal na ning Bacolod. Maligayang kapiestan karing tau Bacolod. At siyempre, pare, keng milabas a Domingo, nung e ku magkamali, ketang Miyerkules, a 9 ning bulan, pegumpisaran neng pepalabas ing Area keti king kekatamu. Tang Frank, nukarin ya milabas keti king dane tamu ing Area? Keta ya pu king Robinson. Balaku king area mu rin. Robinsons king Balibago, king Angeles. Ba, ne, malapit-lapit ya pa mu. Opo. Pilan yang kantu? Balu mu kiyan, nung Kareng makiramdam, e yu na palampasan, uling angga ya, ing kay pu, mekad angga ya keng Domingo, alben ye pu ining pelikula ngeni, e mu suporta keng indie film, e mu suporta keng kultura, nune malibang kayu naman. Linwal la ri Kong Cesar, Bong Lacson, ampo ri Kong Deng Pangilinan, maili la. O ana, mengari kayu namang mebinyag, ana. Uling dakal kareng kayanakan tamu, ing anak ing kaya, mebinyag ya. Wa pin. Mebinyag ka. No kanya pu waring area. Ay, ba naman mu. Nung reng engineer, find the area na mag-compute. Italia, lakaran mi ya mu. Wa. Ala ing formula ita, puntalan mi ya mu. Puntalan mi ya mu. O, tang Frank, inalben mi ya talagang pigil-pigil inalben mi ya, e. Inalben ke at sabi ku pin keng sarili ku, mumuna pu, sa lagi kung sasabian keng kakung, pane kung sasabian keng programa ku, ali uling kakilala ku la reng aliwang actors ketang kai, napo-promote ke. Sabi ku, metung a typical moviegoer, sabi ku keng sarili ku na, o, ini itang pelikulang mamuklat king katutuan. Na ala yang alung biru na ibuklat ne ing kekang isipan na atin palang makanining bage, na atin palang makanining klaseng bie. Ing tutu naman niyan, kadua ku neng beses inalben, uling tinuki ku ketang premiere king Trinoma. Pero tinulu ku pa lua. Pero e ku sabian kekayu, uling e ku spoiler, potang mabarug ku keng director. By the way, ing lua yang tinulu. Ay, o, ing lua, lua. Masalang masala, ing lua. Ba, pare, e ka makailelele. E, siyempre, uling area ing pisasabian tamu ken, e. Tang balu mu naman. Pero ali, pwede naman kasing manibatan keng arung ne, sir. Nung keng sobra nang gaga. Wa, sipun ya. Antimo itang Frank. Ba, metung ya kareng pekamasuelu ketang palabas a ita. Naman. Wa, ita mu, meyanak itang Frank pin, e. Wa, keng tutuki, pailili ku itang kayang boxer short, e makabage. Bait, gisi-gisi ya. Wa, ali ne, mano neng balamu malapit na ing pagka-bacon ne, sir. Wa, lalu ya linto pa na tita Frank. Keng tutuki, pasali keng Fruit of the Loom. O kaya Hanes. Okay. Ing mumuna ku pung kutang, Tatang Frank, ini, okay pu. Buri ku pung abalu, makananu ye pung ikwa itang pekamasanting a pekamanyaman a meg-enjoy kayu pu ketang role a ita? Makananu ya pung mibie kekayu ita? Ing tutu na pu nita, by nature. Men, gagalgal na aku. Men are born polygamous. Oh. Baya, baya yan, ah. Ang samasan mu, uling ing kaladua na nining anak a ini, makasalali keka. Papasalamatan ke pu ing babo, uling keting edad ku anti kanini, mekatakman ku pu keng lutu ning Dios. Aliwang klase. O, ita pu, dindam ye ing kekatamung premyadung artista ketang area. Nya manalbe kayu, ne pu, anti nang agyagan ku pu reng talapanalbe, ing isa, e sana pabauran, ing aldo a milabas ya ing kayang Playdate, ang kaya pung Domingo ne pu. Opu. Manalbe ku pu sana, banta abalu ye pu ing tune nang kapalyarian nung nukarin yang area at nanu ing magagawa king area. O, ita pu. At buri ku rin sabian at i-congratulate i Sir, o, lagi na naman daramdaman ini, i Sir Robbie Tantingco, ketang pangasulat na nitang pelikula. Wa, yang kaladua na ing kaya na itang pelikula, e. Screenplay. Balu na nung makananu neng dinenan humor, itang dinenan neng itang touch of parang kareng emotions naman, itang basta, basta pu pag penalben ye, balu yu na na the feeling is mutual. Pare-pareho tamu pu damdaman, kalual yu pu keng sinihan, kaya pu agkatan da kayu pu, alben ye pu ing area. At siyempre, pasalamat tamu, adua nang episode kanyan, adua nang episode, pabanua ne pu ing Umpukan Kapampangan. At ala ne pung kasunod ita. Kalagwa, kabilis. Biru mu ita. Ne? Kabilis, balamu kapilan pa mu. O, kapilan pa. Ing pabanua ta na pu pala. O, yan pu ing kekatamung Samut Sari. Ay, ba naman, no? Maranun ta yatang mayaring. At keni naman pu, nanung asan yu? Kalutung Kapampangan, tutung manyaman. Pare, nang asan ta ngeni ing gatpanapun? Okay, sarsyadung tilapia. O kaya bangus. Wa. O, ing sarsyadu pu, reng aliwa aus da keng sarsyadu, kalingwan ke na. Atin lang aus aliwa e, pero ing sarsyadu, simple ya mu. Bawang, Sibuyas, kamatis, patis, ebun, ampong tilapia. Ampong tilapia o kaya ing bangus. Siyempre pu, ing kekayung tilapia, ing kekayung bangus. Kaya kami ausan yang lutung kamatis muna. Ah, o ita, wa, wa. Kinamatisan o kaya lutung kamatis a malangi. Ne. Gusto kamatis na mu. Wa, banong ita kinamatisan ne. Wa. Sabian tayu pa mu ing area. Wa pin. O, simple mu pu, linisan yung masalese reng asan, potang kai, prito yu la. Ing pung pangaprito na, reng aliwa, buri ra itang malitungtung a pangaprito, reng mangaliwa, itang manuan dang balamu half cook ya mu, itang mamasa-masa ya pa. Ing tilapia. Ne, malitungtung ya mu. Wa. Ngeni, igisa ye pu ing bawang, sibuyas, kamatis. Ing sikretu keng pamaglutung kamatis, kailangan pakasing kutsa ing kamatis at kakawani ing balat. O ini sabian nang pane dating Chef Ed Kimson. Balu me kagaling maglutu potang ing kamatis masalese pangasing kutsa. Potang reng kamatis, linutu ro keng metung ulam, mayating kamatis, buu-buu ya pa, pare. E pa kinawa itang balat nang maimpis. E ya masing kutsa kanita. Potang masing kutsa ne, pasalitsitan ye ing patis, timplan yu ne ditak a paminta, sabon yu ne bagya, at idagdag yu ne pu itang kekayung asan a mepiritu. Ngeni, ara kanaku reng sasabi, o bat neng kaya na, ing kekaming sarsyadu magbubu ing ebun at meking katsura. Ing pung sikretu karin, pota sabulan ye ing ebun. Halimbawa, maglutu kayung mga atlu, apat a pirasung asan keng kekayung sarsyadu, masanting ke ne kukuldas keng aduang pirasung ebun. Pota sabulan ye pu itang ebun, denan yeng aduang kutsarang danum. Bang kanita masanting yang pangasabul. Pota pung bubukal na, sulak-sulak na itang kekayung sarsyadu, idagdag ye pu kanita. At saka yu ne takpan. Marayuput, marayu-rayuput ya pu kanita. Imagine ku ne, Mario Joseph. O. O, yan pu ing kekatamung Nanung Asan Yu? At ngeni naman ipalual yu na la reng kekayung kodigo. At balu ku maninay na kayu, beren da nang mayap a oras, penandit para king buri yung pugayan. Kabang lalawen yu reng kekayung buring pugayan, payabut ku pung pasibayu ing congratulations. Ini talaga masyadu keng penamdaman ning area, e, ne? Kang Apung Offering de la Peña. Metung ya naman pu karing tinatak kareng menalbe. At kang Ma'am Cecil Yumul. At imu rin pu ing kakung kabangal, balamu kapibangal kami pung prutas, diferensya mu pung arung, i Allen Dizon. Loko ing anak ini. Patubu yang kalokohan talaga. Ali kasi, ketang karelang role karin, sir, pepakit da nung nanu ing lugud na ning tune pamilya, nang diang nang malyari isadsad me ing pamilya mu diang king kasakitan na ning bie. Bang ya mung salese ing kekayung pamiyutus, ampo pa itang, lalu na itang, speaking of itang kalusugan. Basta, hands down, ketang kekatamu pung area. Panalben ye pu, basta e ku pu OA, basta panalben ye pu ing area. Alben ku ne, alben ku ne, pasibayu. Panalben me pa, sir. Ne, sir, kutang ku karin, kaninu ya electric fan tang ginamit da? O, magtaka kayu pu, basta importante ya pu ing electric fan. E ku rin akalingwan, minuna mikayan ku kasan, sir, itang kekong atensyon, itang talagang mikayan ku, nang kanan da itang sulib. Ah, oo. Di ba, ing ulam da sulib, e, ne? Sulib. Awa. Ano pang Ma'am Cecil, o, mayantot-antot yang kaya ngayon, e, ne? Kaya pa mu, itang ulam da. Magagulu ya, kasanting na, ne? O, yan, basta alben ye pu, basta alben ye pu. Maintindian yu kami. Ngeni naman, reng kekayung buring pugayan, deng keng Lara Integrated High School. Ano pu reng keng Knights of Columbus, ne? Uling ala pu ing mangubie dian, payabut ming mayap a oras karin keng Knights of Columbus, ne? Ah, sige, sir. Nanu ya kasi? Ginu ku, denan me pung alang anggang kapaynawan, nung nukarin ya man. Lato-lato. Lato-lato, lito-lito. Luyun-luyun. Luyun-luyun ing kayang kaladua. Kapatad a dian, nukarin ka man, atyu ka king kekaming mal a panalala. Love and prayers from your loving family. PS, sana nung bisa kang kaligayan, keta kang area. Sir Fry? Mayap a oras pu karing kekatang kayabiayan king Regional Trial Court of Guagua. Magpainawa ku siguru kanyan, palage ku ala lang makain darakpan, magpasku na, alang magpiyansa. Bossing Carol, congratulations king kekang bayung pungul, Tita Lisa, kari Sani, kari Joel Banal. Ang Ma'am Pani, ampong Tita Belen Manili, kening Pani's Electronics, keni king San Fernando. Siyempre, Lawrence Glass Supply, keni king Betis, ne, kaluguran tayu, i Kong Philip ampo i Ching Vilma Larita. I Kong Karyo ampo i Estela Serrano, na ning JCS Pawn Shop, keta king Guagua, kaluguran tala pu ren. Kong Charlie Lazaro, mamasyal ka karela, kumusta ka? Ing DAVSU, siyempre, mayap a oras pu king kekeng presidente, i Doktor Enrique G. Baking, at ing Poeta Laureado, Nestor Galura, at ing kayang asawa, i Doktor Jean Galura, at ring karelang kambalayanak. Ing kura paroko na ning Santa Lucia Magalang, Among Ronnie, Poeta Laureado Ronnie Cao. Ing rektor na ning Cabetican Shrine, Among Garup Anlilio. Ing rektor na ning Katedral, ing kaluguran tang masalese, Among Jean. Mambiling Suba, ampo i Judge Miles, keni king San Roque, Guagua, at ring kaluguran tamung Poeta Laureado at Poetisa Laureada. Mayap a oras pu. Lalawen ku na nung aring pugayan na kasi ala na ku atang balung sabian e. Makanyan mu, aku buri ku lang pung payabut ing, siyempre, greet ku ring kanakung adwang mag-birthday, king keng pamilya mi, king kekaming katuangan, mig-birthday ya pu inyang milabas a Miyerkules. I Mang Pina Mercado Velasquez. Kaya na pu king Bulacan, makiramdam la ngan pu ren, reng kapatad na pu ren kayang kamag-anak pa pung aliwa. At makanyan mu rin pu king wali ku, kang Joyce, birthday na naman pu inyang Huwebes. So, makanyan mu rin pu karing kakung pamilya, panimunan na pu ing kung katawan, i Agnes, ampo reng anak mi, i Anjo, ampo i Justin. Makanyan mu rin keni king Kapampangan Center, panimunan na Sir Robbie, kekaming Malagu, Musa, ampong Berdugo mi, kekaming Miss Mai, ampo reng consultant mi. Dakal a dakal a salamat pu king pamakiramdam. Sir Willie, pagkatapos ding kayu pung buring pugayan? Wa, i-greet ku lang mu ring pamilya ku king Sitio Virgen de los Remedios. I baby, ampo reng anak. Baby pala, ing wife ku mag-birthday ya king November 28. So, happy birthday, be. Kaybat rin king Betis Galleria, king shop. Ampo pa reng membro na ning MASU, Mandukit ng Luagi, Santa Ursula. Mayap a oras. Salamat pu. Dakal pung salamat, pasibayu, Sir Willie. Tatang Frank. Buri ku pung pugayan reng kanakung pamilya, kayabe kung menalbe keng milabas a aldo, keng area. At nya pung kaybat menalbe, ing asahan ku yang milyari, mengakandut ku. Dakal pung dakal a salamat, pasibayu. Ini pu ing Umpukan Kapampangan, dakal pung salamat king kekayu pung pamiumpukan tamu keni king RW 5.1 FM, daralan na pu kekayu ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies. Pasibayu, mayap pung kagatpanapunan. Ding pamalak a kekayung dimdam, bukud la mu king dalu talapagsalita at e la ibat karing manibala king istasyun ning radyung ini. Dakal pung salamat king kekayung pamakiramdam.